Samoa, e pele ʻoe i le agaga, e titi ʻoe ma faʻatauvaʻa, ae mamalu o le Atua lava. Samoa ala mai, ma e fai le fakafetai i le Atua le tupu o le atunuu. Samoa ala mai, ma e fai le fakafetai ia pule pea e faalava. Noʻu e o Samoa, o Iesu o ia o lou tautai, na te tautai lau malaga, na te faatonuina o ala. Samoa ala mai, ma ia fai le fakafetai i le Atua le tupu o le atunuu. Samoa ala mai, ma ia fai le fakafetai ia pule pea e faaauau. Talofa Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi o le aso 2 Aperila lona 5 o le tausaga lenei 2022. O lau polokalame lenei o le Taulogologo i Amerika po o le Taulogologo USA, o se auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mai lona ofisa faasalalau i Long Beach, California i Saute. O lo o taitaia mai ai e le Susuga i le Faatonu ia ma le inisinia o le tatou polokalame i lenei afiafi, le susuga ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua. O la outou auauna lenei Moegagogo Tamasese ua tofia ma valaauina mo le tatou polokalama faapitoa lenei o le Taulogologo Amerika. O le agaga ina ia logologo puleia lo tatou atunuu aemaise o tama fanau o Samoa i ona tupu ma ona tamalii o lo o alaala ma papaaao i lenei atunuu tele e pei ona salalau mai ai le mamalu o le atunuu e ala lea i le limataitaiina i le finagalo o le Atua ua na faatamaoaiga ai tamā ma tinā matutua, tupu ma tamalii, ae le gata i lea o failauga, saoao ma tamaitai, faleupolu o tofiga, e oo lava foi i le malosi o le nuu ma le fanau. Ia ae silisili ai lava foi, ia o le faatalaleleiina lea o tatou tagata e ala i Ekalesia eseese, e pei ona finagalo ai lo tatou Atua e tuu ai lona suafa e tapuaia ma viia e tama fanau o Samoa, ae faafetaia ai le tapuaiga ma le punouai o le mamalu o le aufaigaluega, susuga i toeaiina ma faletua, susuga i sea ma faletua, afioga i patele epikopo, ma le mamalu foi o toeaiina ma isi tofiga eseese o Ekalesia lasilasi, aua lava lo latou punouai fita mo le talosiaina o le manuia o lo tatou atunuu. Ia e moni lava le viiga o le Atua, e fai pea lea ma uluai pese e tomua ai le tatou mafutaga. Samoa e, tautuana le Atua e fai ma ou faavae, e siomia ai ou pa e malupuipuia ai mai le fili ma ana au, ae saogalemu i tatou i lona alofa tunoa. Ia, e faaluaina le valaau o le usupese ma le tapese i lenei afiafi. Samoa e, ala maia, faia le faamanu, faia le faafetai i le Atua o le tupu o le tatou atunuu. Ia, o le amataga lena o le tatou polokalama. O lea ua tea laitiiti le 8 i le afiafi i le aso Lua lenei, Aperila lona aso 5, 2022. E faamalulu atu finagalo afai ua ki mai lau laau faalogologo po o lau ata matamata ua le talafeagai le tatou polokalama mai le 7 i le 8. Ia e faamalulu atu finagalo ona o ni faalavelave le maalofia, ia ae tainane ai o le valaau paia a le Atua e ala i le maliu ma le oti i lona finagalo i le valaauina o se tasi o tamā o lenei aiga, le Ekalesia, le Pulega ma le Matagaluega aemaise o le Ekalesia Aoao. Sau se taimi o outou fofoga i ai, a o le amataina ia e ao ona tatou viia le alofa o le Atua, aua pe tatou te alu lelei aso, po o le lē alu lelei e pei o le fetalaiga ma le apoapoaiga a le Aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, o taimi e taugalemu ai ma taimi e taugalemu ai. Samoa e, ua manava galuega a lenei talafatai o Amerika i lona itu sisifo, a o le atunuu tele, e le gata o le Setete o Kalifonia, Setete tutuaoi o Portland i lona itu i matu, Setete i lua atu o Washington, faapea foi luga tele i le mauga aisa malulu, le Setete o Alaska, ia ma o matou Setete tuaoi, ia lea ua manava galuega, talosia ua taunuu i maota ma laoa, ia afai e le i ai se avanoa, valaau atu tatou sii faatasi le viiga ma le faamanu i le Atua i lo tatou lotu afiafi lenei e pei ona masani ai. O le viiga o le Atua. Hallelujah, hallelujah. Aleluia, faafetai. Moni le viiga ma pesega ia te oe le Atua Tutasi Paia le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, e i lau afio pea le viiga e faavavau, faavavau lava. Ua le maua le mamalu o le aufaipese, a ia ua faafofogaina e le Atua viiga faafetai tele. O le matua o lenei aso e tusa o le tusi faitau aso, e le gata o le EFKS, ae faapea foi le EFKS. O le faamamafa la lenei o le EFKS, o lenei aso 2 Aperila 5, 2022, o le autu, tauina atu le talalelei. Tauina atu le talalelei. Telling the good news. Telling the good news. O le tusi faitau o le talalelei na tusia Luka lona mataupu e 20, a o lona fuaiupu muamua e oo atu i lona fuaiupu e 19. Luka 20, fuaiupu muamua e oo atu i lona fuaiupu e 19, o le tusi faitau patino lena i le aso. Ae ou te faaaogaina le matua e pei ona i ai le fuaiupu e 17 e faapea, Se a foi lenei upu ua tusia, o le maa na lafoaina e tufuga faifale, ua avea lea ma maa tulimanu aupito luga. Toe faafofoga, se a foi lenei upu ua tusia, o le maa na lafoaina e tufuga faifale, ua avea lea ma maa tulimanu aupito luga. O le matua na o le so, Luka le mataupu e 20, a o se vaega o le fuaiupu e 17. O sina faamatalaga o le autu o le aso e pei ona tusia i le tusi faitau aso a le EFKS. O le faataoto a Iesu i e galulue i le tovine, e pei ona aumaia i le tusi faitau o lenei aso, o lo o faamatala ai le sauaina ma le faigofie o lona tulai mai ma le matautia o le leaga e mafai ona taula'i ai. E le i nofo lelei le uiga o le faataoto i le au tusiupu ma le au ositaulaga sa faafofoga i ai. Ua faamatala sao lava e Iesu le tulaga o le a oo i ai le lotu Iutaia, aemaise i latou o lo o mautofiga i ai. O le Atua, o le pule o le tovine. O le lotu Iutaia, o tagata faigaluega sa tuu i ai le tovine latou te galueaiina. A o le tovine, o le faaolataga a le Atua mo le lalolagi. Ua aumaia e le Atua lana faaolataga e tausi ma faafailele e le lotu Iutaia, a ua latou fia pule ma latou fia manumalo ai. O auauna sa auina atu e le Atua ma aga leaga i ai le lotu Iutaia, o le faatusa lea o le au perofeta. A o le atalii e toatasi, e faatusa lea iā Iesu, na latou fasiotia. Ua tafi ese e le pule i latou sa galulue i le tovine, ae foai le tovine e galulue ai isi. O le faailoga lea o le faaolataga a le Atua ua aveesea mai le lotu Iutaia, ae tuu atu i nuu ese, aemaise le tulai mai o le lotu Kerisiano, lea ua tofia ai le mamalu o le aufaigaluega, lea ua tatou galulue ai, lea ua talia e o tatou matua ma tuaa, ua ifo taele ai Samoa galua, i ou tupu ma ou tamalii, o faleupolu ma tofiga, o faauluuluga o nuu ma alaalafaga ma itumalo, aemaise le atunuu, o e ua ofo lo latou soifua i le feau ma le galuega a le Atua. Malo toa, malo tauasa, viia Lona Suafa i lo outou loto tetele. O lenei foi aso, ua valaauina ai nisi o auauna a le Atua, i tamā toeaiina sa fitaituga i lana feau ma lana galuega, tatou te le failoto. Pule toatasi pea ia le Matai, e ona le tovine, e ona e galulue vine, e ona i tatou uma lava. Ia faamanuina pea Lona Suafa Paia i lo outou soifua ma lo tatou ola, e amata i le aso, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Se i o tatou fai le viiga ma le pese i le Atua. Ave tomuta i awa. Lou ola le Atua e ia e talia, fai lea mo oe faavavau. Se i o tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, o le Atua o le vavau e oo i le faavavau. O le Atua o le mamalu, o le mana uma lava, ma le viiga e faavavau, faavavau lava lea. O lou alofa, o lou alofa, o lou alofa ua sili lava lea i le ola. Auā o ananafi, o le aso, ma e lua, na e afio ai, na e soifua, o le Atua sa ola, o loo ola, ma e ola pea lava e faavavau. O Ieova lenā, o le foafoaga ma le amataga, o le iuga foi lea. O le Alefa ma le Omeka, o lau afio lava e taunuu ai le soifua ma le ola o le tagata e faatuatua i lau afio. Mai lava i le amataga o lana manava, mai le afuafu ma le foafoaga, i le manava o le tinā, e pei ona autagi ai perofeta, o oe lava na i ai. I le soifuaga atoa, i le soifua galue, i le soifua tautua, seia iu ina ia manava feau ma galuega ua e tofia ai. E foi le eleele i le eleele, o le efuefu i le efuefu, a o le agaga i ou aao o le na faia le tagata i lou faatusa paia, le Atua e, e loto maulalo le tagata i le aso. E na ona matou faapea atu, o le pule aoao lea oe le Atua soifua. Ia faia pea, ia faia pea lava i o matou tagata. Lau faamanuiaga i le tino, ua le mafai ona matou faitauina. Ae tainane la au faamanuiaga i le agaga, ua lasi lava ma le faamasinoina. Tausiga o le tino, mafaufau, ma le agaga e auauai mai au faasinoga, ma au taitaiga, le Atua e, faafetai. Lau Afioga Paia, o au fetalaiga, e laugaina e au auauna, o le talalelei, o lo o faamalosi ma faalaeiau e tele lava i taimi o matou puapuaga ma tiga ma faigata, maua ai lo matou mafanafana faafetai tele. Sili o le ola e faavavau ua matou maua ia Keriso, o le auga lea o faigamea, o le taunuuga o mea uma, le Atua e, faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Na o lenei, matou tatalo Samoa galua, o lo o pesia i faamai, amia ai le soifua ma le ola o nisi o au auauna aemaise o o matou tagata i tamā ma tinā matutua, le Atua e, faaauau lau faamalologa faamolemole. O i matou foi ua lutia nei i puava, ona o le valaauina a le Atua i tamā o aiga, ekalesia, pulega ma Matagaluega ma le Ekalesia Aoao, mamalu mai ou aao alofa e mafanafanaina i matou. Tatalo mo lou finagalo, i le talalelei salalau o Samoa i atunuu e tele, ia mana pea le auaunaga a au talalelei o au auauna tovine, o lo galulue mo lou tovine. Samoa ma le tapuaiga, ia faamanaina lau afio. Faigamalo galua, a pulega a Malo ma taitai, ia i ai lou mana fesoasoani auā faamai ma faafitauli. O totele i latou o lo o faafoea, ae fai mea faalogo i lau afio ma lau taitaiga. Lenei polokalama ofoina o matou mo lou viiga le Atua e, a i ai so matou sesē faamagalo. Faamanuia i le faatonu ma le pulega ma le ofisa, ia tele lou viiga i lenei auaunaga, ae le o le tagata. O le olega lea ma le faatauanau e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, o matou ole ma valaau ai nei. Amene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Ao galuega e lelei, matou te ofo ai. Le tupu o le au paia, le tupu e ola ai. E tonu maua mausali, o au mea na e fai. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te koe, oe, auā lou malofi filemu ua faatuina mai. O ai tēnā te le matau i lou matautia. Eli Taualpini lena ma le Malo Filemu o le Atua ua faatuina mai i lona siufofoga matagofie pesepese ai faanofo filemu lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi. Ia ae tainane foi lea e fai ma faamafanafanaga i le valaau paia a le Atua ua ofia ai maota ma laoa. E le gata o lenei talafatai nei i San Francisco, ia ae faapea foi o tatou faigamalo e lua, Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo, Amerika Samoa ma Samoa Tutoatasi e pei ona maua tala ua amia nisi o le soifua o tama ma tina matutua ona o le faamai. O matou alofaaga na, ia ma talotaloga e ala i pesega ma viiga, ia faaauau faamaisega a le Atua. O lo o e faafofoga mai i le polokalama o le Taulogologo USA, Taulogologo i Amerika, o le siufofoga a le, o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mai lona ofisa i Long Beach, o lo o mavavaalua ai ma le susuga i le Faatonu ia Tuilaepa Faafetai Lio Sua. La outou auauna lenei ua tuusao atu le tatou faasalalauga i le Fagaloa o San Francisco pei ona e silasila mai ai i le alalaupapa mumu lena. O le tatou mafutaga i le aso e toe faamalulu atu ona ua tuai ona amataina, ia o le a sau se taimi o i luma e faailoa ai lona mafuaaga le maalofia, ia aemaise o le valaau paia a le Atua. A o le taimi lenei, ua leva ona folifoli mai le faletua ia Margarita Fatilua, ia mo nisi foi o tala, tala otooto, ia aua lava le faafofogaaga o le tatou atunuu. O le faletua ia Margarita Fatilua, ia faapea foi lau susuga i le Faatonu, a i ai foi nisi o tala mai le tatou Malo i Samoa po o Malo i Sasae, ia po o se tala lava e faaopoopo, ia e manaia foi le avanoa a maea le tala otooto mai le faletua, ia ona sauni ifo lea e lau susuga pule mai lau susuga i le Faatonu. Faafofoga maia o tatou tala otooto i le vaifanua faletua Margarita Fatilua. O tatou tala nei mai Vaifanua po o le Fagaloa i San Francisco. Tuuina atu e le tatou alaleo o le taulogologo Amerika mo lau maimoa ma lau faafofogaaga i lenei foi afiafi. Usi mai ia lau faafofoga. Ua tatalaina nei le nofoaga fou ma le tele o se tasi o auaunaga i le faleaiga ua faaigoaina o le Toke Moana mo tagata Pasefika. O lenei faleaiga sa amataina i le nofoaga i Redwood City, ma ua tupu ma ola lenei pisinisi, o lea ua maua le nofoaga lelei ma mautū, ma e tele atu i lo le tulaga na i ai muamua. O le amataga o le masina nei, na tatala aloaia ai i le nofoaga fou lenei, 4000 South El Camino Real i San Mateo. O lenei faleaiga e maua uma ai meaai faa-Polenisia, e i ai Toga, Samoa, Hawaii ma so o se atumotu. Ua mafai foi ona tatala so o se tasi. Ua mafai ona latou kukaina meaai mo isi atunuu e fia ulufale atu i ai. O se auaunaga maoae foi lea i le Fagaloa nei, ona ua mafai ona i ai se faleaiga tele mo tatou tagata Pasefika ma so o se tasi e mafai ona tausami ai i totonu, pe okaina foi ma piki pe tiliva foi. O lo o i ai foi le latou lālā i le Setete o Utah. Susu atu i le 400 South El Camino Real i San Mateo. E fai ai lau malu o le taeao, aoauli po o le afiafi i le faleaiga o le Toke Moana. Na faatumulia le malumalu EFKS i Stockton i le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise le mamalu o aiga ma le atunuu faapea le aulotu i le molimauina o le aso fiafia e ala lea i le osiga feagaiga a le aulotu ma le latou taitai fou. Le avea ai lea o le susuga i le faafeagaiga ia Tautalaaso Faaleava ma lona faletua ia Samoa e fai mo latou faifeau. O le susuga i le faafeagaiga ua leva foi ona galue i le galuega a le Atua i nisi foi ekalesia. O se fiafiaga sili foi lea i le ekalesia i Stockton ina ua talia ma le fiafia e le faafeagaiga la latou valaau. O lenei sauniga na taitaia lava e le susuga i le faifeau toeaina ia Salesa Faalau. O le toeaina lava lea o le pulega EFKS i San Francisco. Matagofie sauniga uma mai lava i le amataga seia oo lava i le faaiuga. Ia faamanuia le Atua galuega fou i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, Tautalaaso ma Samoa Faaleava, aemaise foi le Ekalesia i Stockton. E 5 aoga maualuluga, high schools, faaitumalo i Medford, Oregon, na tauva i le tulaga tau taaloga, ma e i ai se tasi o taaloga o le shot put na tauva ai se tasi o alo o Samoa. Na sola le tamaitai Samoa e suafa ia Jackie Augustino ma le tulaga muamua. O se mitamitaga sili foi lea i o tatou tagata Samoa, aemaise matua ma aiga o lo o alaala i lea itu o le atunuu na latou maimoaina, ina ua faamanuiaina se tasi o alo o Samoa i le tulaga muamua i le shot put. Ia, ae ona o le lelei o mea tausami i Samoa o lo o fafagaina ai se tamaitai, o lo o malolosi ai ona aao i le sausau i lea foi taaloga. Ia manuia tele ou faiva ma ia faaauau pea lau matatia i lau taaloga Jackie Augustino. Ma o lea lava itumalo o lo o ua auina sao mai ai le koko Samoa ma le ava Samoa, sau sao lava mai Savaii. Afai e fia maua se koko ma se ava Samoa, faafesootai ane le tamaitai ia Suitupe Tuivanu i le telefoni 541 973 1151, 541 973 1151. O le aso ananafi na faatofa ma faamavae atu ai le paia i aiga, uo ma aumeamamae mamae i le tuuina atu o le tino maliu o se tasi o alo o Samoa, le susuga ia Anthony Telemakasa Liu i lona nofoaga tumau i San Antonio i Texas. Na faafuaseia ona tiga lona ulu ma tuuina atu ai i le falemai ma iu ai lava ina le toe iloa se tasi. Na maliu ai lava o ia. O se tala faanoanoa e le i mafaufauina e si ona toalua ia Moana, o lana fanau, matua, uso ma tuafafine, o le a vave ona tuua e Anthony le latou mafutaga mafana, auā na o le 34 tausaga o lona soifua. O ona toe sauniga, na taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga ia Tulafono Maga, faifeau EFKS i Arizona. O le susuga ia Anthony, na fai ma sui o Amerika Samoa i le Olympeka lea na faia i Lonitona i le tausaga 2012. Na ia maua le faailoga o le Five Stripe Black Belt i le taaloga o le Judo. O se auauna e fiafia e tautua i lona atunuu, lana ekalesia, aemaise lona aiga. Avatu alofaaga ma faamaisega a le tatou polokalame o le Taulogologo Amerika i le faletua ia Moana ma le fanau, le paia i aiga, uso ma aumea mamae. Ia manuia lau malaga Anthony Liu. O lo o fai paaga le Ofisa o le Samoan Community Development Centre i San Francisco i lalo o le taitaiga a le Tamaitai Pule ia Patsy Tito ma le lagolagosua a le Susuga ia John Aisha Ena ma le Matagaluega o Aoga i le San Francisco Unified School District. O le fesoasoani tele a lenei ofisa, o le asiasi atu lea i aoga mo ni faafitauli tulai mai e aafia ai alo ma fanau a Samoa. E le gata i lea, a o lo o i ai foi a latou polokalame mo le aoaoina o le gagana Samoa. O lo o taumafai foi ina ia faamatuu mai e le Matagaluega o Aoga ina ia latou faaliliuina pepa aoga uma i le gagana Samoa, aua le silafia ma ia malamalama nai matua ma le tatou atunuu i mataupu uma o lo o aoaoina i totonu o aoga. O lo o i ai foi nisi o tama fanau o le tatou atunuu o lo o galulue i totonu o le Matagaluega ma o lo o latou lagolagoina le faamoemoe o le Samoan Community Development Centre. Talosia ia le faamoemoe o le Ofisa ina ia taulu taulu talia e le Matagaluega o Aoga la latou talosaga atu aua le manuia lautele o tatou tagata aemaise alo ma fanau o lo o aooga i San Francisco. O le faaiuga na o tatou tala mai Vaifanua ma nisi foi o setete o lo o aumau ma papaaao ai le paia ma le mamalu o le atunuu. Talitonu o le a mafai ona maua nisi o tatou tala fou e logologo puialii ai foi le tatou atunuu i le vaiaso a sau. O le a foi le upu ua laavale i lau faafofogaaga Samoa, ia magalo se leo o le auauna. Ia manuia tele lau maimoa ma lau faafogafoga mai i le tatou polokalame o le Taulogologo Amerika. Tuusao atu i le alaleo a le siufofoga o le taeao fou. Soifua ma ia manuia lenei afiafi, o la outou auauna o Makerita Pulateo Saaga Fatilua. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi aso mana tamua. Ua faitau tausaga talu ona maliu le tina iā Maria Garita Pune, ae le o muta ai le finau a lona alo iā Clara Gray e finau le mataupu tau faamasinoga i fanua o lona aiga na amata faila mai le 20 tausaga ua tuanai, ma oo atu ai i le faamasinoga o Apili i le vaiaso fou le mataupu faasaga i le SAB ma le Samoa Breweries. O le isi lea laasaga o le faamasinoga Apili foi a Clara Gray. O le masina o Tesema 2021 faasaga i le Matagaluega o Oa Faanatura ma le Siosiomaga po o le MNRE. Na maua ai e le Faamasinoga o Apili le faasolitulafono na aveese e le MNRE o le caveat po o le faamauga faatulafono o le fanua. Ma toe poloaia ai e le Faamasinoga o Apili e toe faaaoga le caveat. O le Faamasinoga Apili lea faasaga i le SAB ma le Samoa Brewery sa tu'e valaau i le masina o Mati 282022, ae o lea ua faatulaga mai ai nei i le vaiaso fou 11 o Aperila. O Faamasinoga o Apili e masani ona valaau ia Mati ma Novema i le tausaga. Ae ona o le Koviti na tapunia ai o Samoa, ua toe fetuunai ai le taimi valaau o le mataupu lea i luma o le Faamasino Apili mai Niu Sila. O le 15% o fanua i Samoa o fanua umia saoloto. O le aiga lea na i ai lo latou fanua umia saoloto i Lotopa ma Tuloto, ma e oo mai nei, o lo o taumafai lava Clara ma lona aiga e finau o latou fanua o tuuaia le faasolitulafono auala na aveese ai. I le faaiuga o le Faamasinoga Apili o Tesema 2021, na maua ai le faasolitulafono o le aveesega e le MNRE o le caveat o le fanua i Tuloto, ma poloaia ai le MNRE e toe faafoi le caveat i luga o le fanua. Ma o lo o teena e le SAB le faaiuga o Tesema 2021, peitai, e aveese le caveat o le fanua, ae o lo o taatia le mataupu e le i maua se iuga na faila e le tinā o Clara Gray, ua maliu le tinā iā Maria Kirita Pune ma lona tuagane e fāiā i le fanua. Sa faia le faaiuga a le Faamasino Sili i lena taimi Chief Justice Sapolu ae le i atoatoa le 2016. Ua maliu le tinā iā Maria ae faaauau mai ai e lona alo iā Clara Gray le finauga o latou meatotino mo se toafilemu o lona aiga. O le vaiaso fou lea e valaau ai le mataupu lenei i le Faamasinoga o Apili. O se tala fiafia mo tagata faigaluega a le Malo ma pisinisi tumaoti i lo tatou atunuu, le toe ae ai o galuega i le aso, le aso 6 o Aperila. E le gata ina o le a ae ai galuega, ae ua tatala ai foi ma feoaiga a pasi ma taavale laupasese, 20 tagata i le pasi, taavale laupasese laiti e toalua, ae o le van e na o le toavalu e faataga. Ua o se faamama avega foi mo aiga mai Savaii, ua lua vaiaso talu ona poloka i Upolu nei, ina ua tatala ai le feoai o pasese i vaa lalo ma vaalele i le va o motu. Na talanoa ai le tama faipisinisi ia Tumanuvao Pualele Fui o Poutasi e faafetai i le tatala ai foi o maketi i le vaiaso atoa e ui ina tapunia i le 2 i le aoauli, Aso Gafua i le Aso Toonai, ae ua sili atu lena nai lo le faalala ma faatimu i tafaala e faatau ai a latou oloa pe a oo ina tapunia le maketi i Fugalei aemaise ai lava i Aso Toonai. Ina ia taofiofia lava le tumutumu i nofoaga faitele aemaise o le taofiofi o le soona pipisi o siama, ua faaiugafonoina ai nei e le Kapeneta le tapunia pea o falekalapu ma pa pia, faapena foi ona tapu ona faia o so o se taaloga ma le tapu ona faatau atu ava malosi. O lo o lipotia e leoleo le i ai o faleoloa ua faasala i lo latou faataua o ava malosi i tagata. Lua isi vaiaso lea ua toe faaauau ai ona tapunia pea faleaoga i lo tatou atunuu atoa i Upolu ma Savaii, mai lava i aoga a le Malo, Ekalesia, aoga tumaoti faapea Iunivesite talu tapu o le faamai. Peitai ua faatonuina ai e le Malo le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu e faaauau pea le faatinoina o aoaoga e faaaoga i ai auala faatekonolosi faapea televise. Ua tagai ai nei le Kapeneta i ni auala e mafai ai ona faatupe le faatau mai o sapalai mo le atunuu atoa, aemaise lava i talifofoga ma mea faatino mo suesuega o le faamai ma le faamatuuina atu lea i le atunuu. Ae o Matagaluega ma Faalapotopotoga faapea vaega tumaoti ma pisinisi mo lo latou faaaogaina. Ua faatonu le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faamautu tapenaga mo le Health Model ina ia mafai ona faamautu tulaga moomia uma mo le agai atu i le lumanai e faagasolo ai ona talatalaina malie o tuaoi faava o Malo o lo tatou atunuu. Ia faatalanoa le fetuunaiga o malaga faaopoopo mo le aumaia lea o tagata i masina taitasi mai Niu Sila. A o i ai nei Samoa i le laasaga lona lua mo le isi lua vaiaso amata atu ai le aso, ae o lo o faamalosia mai e le Malo le faia o talifofoga po o facial mask, faaalia o pepa tui, faapea le tausisia lea o le va faatulaga mai le isi tagata i le isi. Ua faatonu foi le Komiti o Faalavelave Faafuasei i le NEOC ina ia faataoto mai isi laasaga i le maea ai o le lua vaiaso. Ae o lo o faatumau ai pea Ia, masalo ua numi le tatou lipine. Faafetai atu mo tatou tala otooto. Pese topa ai lau faafofogaaga Samoa. Ua tumu le mea nei lou mamalu. Age 40. Moni lava ma faamaoni ua tumu le mea nei i lou mamalu le Atua Silisili Ese. O lea lava foi le ifoga ma le faaneeneega, ia tumau lau pule faavavau. Faasilasilaga faapitoa. Ua mamalu nei le asaasa o tapaga ma le lagalaga o le tautuuga, aua ua pau foga o itulua i le maaveave melomelo ma le lau tautualua. I le ala o le faitauga a le tagata ma le matematega tupua, a o le mataisau e le itea le finagalo ma le pule aoao a le Atua. O le pula ma le moto, o le vaovao lava e sosolo. A o le taviliga ma le tofiga, e le afuafua, aua o oe ma le faatosina. O ai ea se tusa ma lau silasila? Ieova e, e pulega saolele, lou mataisau e ua tetele. O le aso ma le atofaina o vaiaso, le Atua e, o au, o au lava oe e ona le masina ma lana taumasina. Ua e valaau le auauna sa tu ma le suo tosina. Ua manava ana galuega, o lau afio lava, o le matai o le tovine, o lou finagalo le Atua e, afe malolo maia i le malologa ua sauni e Keriso, le Alii o le oti ma le ola, a o le Atua o le manumalo. Ua matou le faateia i lau tofiga, auā ua malo pule, ua malo silasila. Ae o le alaga e faamanuo, Samoa e le faafe, e pei ona alanaina e lana auauna e Teuati Alesana i le aso. Isaraelu e, tou te le i iloa ea ua maliu le Alii Sili o Iutaia? I le migao tele ma le ava e tatau ai, lou leo o le auauna faatauvaa, o le a alaga se taufaailo, a o se manuō mo se faasilasilaga ina ia manino. Ua amio nei i le finagalo paia o le Atua Silisili Ese, lana auauna i le susuga i le Toeaina Malolo Manumalo Isaako Poti Senior, le susuga i le Toeaina Malolo Manumalo Isaako Poti Muamua po o le Senior, o le sa tu i le foe, o le sa matagi olo, aua le pulega i San Francisco mo tausaga mafatia e tele. O se tamā foi o le Matagaluega i Kalifonia i Matu, ae faapitoa o le Ekalesia i Pasefika, i le talafatai nei lava o le Fagaloa o San Francisco. O le lagia lava lea o le pulega i San Francisco EFKS, i le susu o lau susuga i le Toeaina Salesa Falau ma le faletua Temukisa Falau, i le susu o lau susuga i le Failautusi Ulusese Vee ma le faletua Eseta Vee. O le susu lava lea i le maave o le Ekalesia, o le pulega i ana falesa e fitu ma le tapuaiga e tolu falagofulu i a outou susuga i faafeagaiga ma faletua ma mamalu o pulega o Ekalesia e fia o le pulega. Ae talofa e, ua lagia foi lea o le malae o talitiga, o le malae e sulufai ai tama fanau Samoa mai o latou puapuaga ma faigata. O le malae lea o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa i Delhi City. Lea o lo o tausi feagaiga ai le Ekalesia ma lana susuga i le faafeagaiga e Teuati Alesana ma le faletua ia Rita Alesana. Le EFKS i le mamalu o le Ekalesia i Delhi City, aemaise lava o le susu o le susuga i le faafeagaiga taulagi Alesana Eteuati ma le faletua ia Rita Eteuati. Ua tuua le tovine a le Atua, auā ua fetalai le tovine o le galuevine, mapu maia, malōlō maia i le mapu sagasili ua saunia e pei ona fetalai lo tatou Alii. Ana leai se mea e nonofo ai outou, se manu ua ou alu e saili. Le maota i le lagi, o lo o i ai lou Tamā. Le maota o le lagi, o i ai lou tinā. Le maota o le lagi, o i ai lou uso, lou tuafafine. Le maota i le lagi, o lo o i ai le Matai o le Alii o le Toetu o Iesu Keriso, a lea ua ia fetalai. O au lenei e malōlō ai outou. O au le ala ma le upu moni ma le ola. E le ui atu lava se tasi i le Tamā, pe a le ui mai ia te au. O sina faamatalaga itiiti lava, e sau se taimi, fetalai atu le tofa ia Poti ma Poti, o i laua ia auā le gafa o le mamalu ma le paia o aiga i le va feagai ai ma le tatou atunuu ma lana agaifanua. A ona o se faasalalauga faapitoa, e ala lea i le finagalo autasi o lo matou tamā faaleagaga, le susuga ia Eteuati Alesana ma le faletua ia Rita Alesana, lea ua mafua ai so matou faailo. E tusa ma le finagalo o lo matou tamā, e le finagalo e tuumi ia i le fogaeleele, a o lona tino e tatau loa ona toe foi atu le eleele i le eleele, o le efuefu i le efuefu, auā o lona agaga ua i aao o le Atua lea. Ua ia ae le finagalo a alo ma fanau ma i matou, faapea foi ai ona finagalo autasi ma finagalo malie ai lo matou tamā faaleagaga. Faamalulu atu i lau susuga i le toeaina ma le faletua, atonu ua i ai se fesootaiga ma lo matou tamā faaleagaga. O sauniga o lo matou tamā, le susuga i le toeaina malolo ia Isaako Poti Muamua po o Senior, o le a faia lea i le vaiaso o faaiuga o le vaiaso o le aso maliu. O le aso Toonai, Aperila 16 i le 1 le afiafi, o sauniga ia faaleaiga. Ua finagalo le susuga i le faafeagaiga o le a taatia mai i susuga i toeaiina ma le aufaigaluega i le mamalu o paia o aiga e taitaia lea sauniga. 1 le afiafi, Aperila aso Toonai, Aperila 16. O le Aso Sa, Faafetai lo matou Tama ua talia se talosaga. Ae faafetai foi i le susuga i le aoao ia Tuatagaloa Ropeti Malepeai ma le faletua ia Seleisa Malepeai, o lo o tausia le galuega i le Ekalesia EFKS i San Francisco. Ua tali fiafia so matou manao mo le Aso Sa, aso o le toetu, Aso Sa Aperila 17, i le 2 i le 3 i le afiafi, ona sauniga tele lea faalepulega e faia lea i le malumalu o le EFKS i San Francisco. O le Aso Gafua, Aperila 18, o lona toe sauniga, o le malumalu lava lea i lana ekalesia, i lana faafeagaiga le susuga ia Eteuati Alesana ma le faletua i le EFKS i Daly City i le 10 i le taeao, ona molimoli atu ai lea i lona oliolisaga ma lona falelauasiga i le maota po o le nofoaga maliu i Cypress i Colma, California. Faamalulu atu finagalo pe a sasi so matou leo, ma faaletonu sa matou pati ma se tala. Ae faamoemoe atu i le mamalu o le aufaigaluega, ae tainane foi le faafofogaaga a le atunuu i le tapuaiga a le mamalu o aiga, e pei ona matou maua ai se fesootaiga ma le fetalaiga ia Poti, ia o lo o feagai ma le paia o aiga ma Poti, aua lona lumanai o ona toe sauniga. Ae i ai le talosaga faale-fanau, tulou, i lau faafofogaaga mai Samoa, aua o lona alaalafaga sa tupu ae ai i lona tinā ia Unavau, o le alaalafaga lea mai Aufaga ma Vavau o Samoa i Sisifo, i le atu Aleipata. Ae faapea foi lona afioaga i lona itu tama, o le susuga lea, o le fetalaiga lea ia Poti, mai le alaalafaga o Failolo ma Gugulu i Amerika Samoa. A fa lo outou finagalo o le talosaga a i matou le fanau, alofagia. O lenei vaitau o lo o pesi le faamai iā Samoa galua. A tusa ma lo outou finagalo, tapuai maia i maota ma laoa i le tatou atunuu i Samoa. Samoa Tutoatasi, aemaise lava i le alaalafaga ia Aufaga ma Vavau, Samoa i Sisifo, faapea foi ma le alaalafaga i Failolo ma Gugulu, ma le mamalu eseese o paia o aiga matou te le taua ma matou te le aafia i so matou faamatalaga. A fa finagalo, tapuai maia ona o tulaga o le vavao o le sa o lo o tatou i ai nei. O lo o i ai fetalaiga ia Poti ma Poti i Amerika nei i California, aemaise lava i le Fagaloa nei o San Francisco, o i ina o le a mautū atu ai so outou agatonu e tusa ma le faamoemoe o lo matou tama, le susuga i le toeaina ia Isaako Poti Senior, o le toeaina manumalo malolo i le pulega i San Francisco, o le EFKS, aemaise foi o le EFKS i Pasefika i Futia ua alu, ua malolo nei, a o se tasi o le lafu mamoe a le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Eteuati ma le faletua ia Rita Eteuati, le mamalu o le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise o le Laulau-a-Fono, afioga i Tiakono ma le ave eseese o le Ekalesia i Daly City, ua matou faia ai lenei faasalalauga ma le faasilasilaga i le ava e tatau ai ma le migao tele. O matou tatalo ma alofaaga, Afio maia lou Agaga Paia. E pei lava ona tatalo ai lo matou Tama, i so o se faamoemoe, aemaise lava o taimi e lutia ai i tiga ma faigata. Le Atua e, le Atua e, aua e te aveesea lou Agaga ma luga o i matou nei. Le Atua e, faamolemole, aua e te aveesea lou Agaga ma luga o i matou nei. I le ava ma le faaaloalo e tatau ai i le suafa o Iesu Keriso. Amene. E sili lo matai pese mai Matagofie oe le Alii La ei oe i le mamau Viia oe le tupu Viia oe le tupu Fusia i le malamalama Le pongi saua sola Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo, ofongia oe Pese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai E le mavae o ia E tumau faavavau Mai le amataga E oo i le gataaga Le Atua tolu tasi paia Tama le Alo le Agaga Le ona matautia Le mamoe na fasia E ofo, ofongia oe E lou alii Pese mai e ofo, ofongia oe E iloa mai e ofo, ofongia oe Lou matai Oh, Lou matai Ieova Silisili Ese, e ofoofogia lava lau afio, o lou mamalu ia tumau lea e faavavau. Samoa e, o le polokalama lena e toe faamalulu atu i lenei afiafi ona ua tuai ona amataina lau polokalama lenei o le Taulogologo Amerika, ia e pei ona avatu se agaga ona o le aso lava i le taeao nei, ia na amia ai si o matou tama, ia Isaako Poti Senior o le toeaina malolo a le EFKS, Pulega o San Francisco ma le EFKS Aoao. Lea e faamalulu atu ai finagalo, afai so matou pati ua sala ma o tatou aleu, ia faamalulu atu. Ae faapena foi ona alofa atu ia i latou uma lava ua maua i le agaga faanoanoa ona o le valaau paia a le Atua. Ia o viiga lava o le aso, o le taulaga lea o le Silisili Ese, o le amiotonu e ofoofogia a le Atua, o lo o tautoaluaina ai pea lo tatou vaivai. Faafetai atu i le faletua ia Margarita Fatilua, o se tasi foi o teine tuai, tulou le mamalu o le faletua, Susuga i le Aoao. Ia ua leva foi lenei auaunaga o tala faasalalau, ia aemaise foi le afioga ia Leilua Amesene, faamalulu finagalo pe afai o sese ma le atoa le tauga o le suafa, aemaise lava le suafa matai, ia faamalulu atu o faafetai mo le auaunaga. Oh, congratulations to the Toke Moana. Yes, it was beautiful and it was delicious. We attended the trial grand opening last Saturday and last Sunday. Oh, plenty of food, delicious. So congratulations to Fusi Ta'anga and Tommy Ta'anga. They are the main owner of this Toke Moana restaurant as well as Toke Moana family. Congratulations, job well done. Tele le matagofie ia aemaise o le lauusiusi o mea tausami so se ala i te finagalo ai ua saunia mo i latou. For nisi faamatalaga ua maua atu le telefoni e le faasalalauga a le faletua ia Makerita Falelua Fatilua faafesootai loa ia i laua ia o Fusi Taaga ma Tami Taaga o i laua, they are the major owners of lea company o le faleaiga o le Toko Moana. A leai, faafesootai ane le tamaitai ia Michelle Tamasese mo nisi faamatalaga auiliili. A o le taimi lenei, fai au ma sui o le susuga i le Faatonu, ia a o le puleaga foi o le tautuaga o le siufofoga o le taeao fou, o lo o mavavaalua ai mai lona ofisa tutotonu i Long Beach, California i Saute. O lo outou auauna lenei, Moegagogo Tamasese, ia ma si ou afafine o lo o fesoasoani i le kamataina o le faaseaina o lenei polokalama, si ou afafine pele, Alanimo Chaskalan Tamasese. O la outou auauna, Moegagogo Tamasese, faasoifuaina ma ia manuia le afiafi, tofa soifua, viia le Atua.